ketika bumi ini belum ada, jagat raya belum tercipta. Hadir sudah ibu dau kami yang senantiasa memuda bak penyu, dikumpulkannya noda badan, diurutnya di atas lutut, diremasnya dengan telunjuk. Ketika dipandanginya, berubahlah menjadi jagat buana. Ketika para anak manusia belum terlahir, pergilah ibu dau kami ke kedalaman yang tak terhingga, dikumpulkannya arah mata angin. Pada suatu hari, hamillah dia tanpa suami, dibuahi tanpa pasangannya. Ketika musim panen berlalu, lahirlah anak darinya, diturunkannya kembar ke dunia, seorang gadis, seorang cicaka.
Siro sang paramaka kawiletek yastu kita kataman ek tineng upaya sati sumaruna anak rakoto angimur manuhara wet pamrebek pako suka nyekar so tanpa meko Thank you.
kelaparan adalah burung gagak yang licik dan hitam. Jutaan burung-burung gagak bagai awan yang hitam. Oh Allah, burung gagak menakutkan, dan kelaparan adalah burung gagak selalu menakutkan. Kelaparan adalah pemberontakan, adalah penggerak gaib dari pisau-pisau pembunuhan yang diayunkan oleh tangan-tangan miskin. Kelaparan adalah batu-batu karang di bawah wajah laut yang tidur, adalah mata air penipuan, adalah pengkhianatan kehormatan. Kelaparan adalah iblis yang menawarkan kediktatoran. Oh Allah, kelaparan adalah tangan-tangan hitam yang memasukkan segenggam tawas ke dalam perut para miskin. Oh Allah, kami berlutut. Mata kami adalah matamu. Ini juga mulutmu. Ini juga hatimu. Dan ini juga perutmu. Kelaparan adalah burung gagak. Jutaan burung gagak bagai awan yang hitam menghalang pandangku ke surgamu.
nonton Kang Sinapiar yuk. Iya, tarik suarana. Nonton dulu. Tiara.
aku ikan samudra purba, terdampar di karang-parang tritis, megap-megap mencari air. Aku penyair, nyaris kehilangan bahasa, tak menemukan makna. Angin batin yang mampu membuat batu bernyanyi. Aku burung batin, berbulu angin, ikan asali bersirip samudra.
Burung besar berayun ria, terambing di atas gelombang memutih, berhari-hari dengan kepak lelah. Tetesan yang juga dipungkiri matanya yang sayu. Dalam tarian serpihan nestapa, mereka terangkat gemulai bagai pesta di atas punggung bongkok, menari sirna dalam buih keputusasaan. Masih terlihat sejenak bayang tarian seputar keteraturan menghilang dalam latar luas sepanjang mega mereka yang terbebani masa bergolak. Thank you.
Gustimu Maha Agung, anu sifat welas asih, ugi kersa nang tayungan, abdi nanda. Pasihan kakiatan anggoning kengi cocombi. Ratu ne ratu utama patih patih linuwe pranayaka tiasraharjo panekare becik becik parandene tan dadi
palia sing kala bendu malah sangken handotra rupet tekang reripeti beta-beta hartane wong sak nagara ketalan kang wasan toso kinari lan heng jiwang widi sati pemalangane heyo tan susah ngupaya kasil saking mangunah prapti pangeran pareng pitulah. Natian asor wicilipun yan kalaku wane bace utawa suke carita kang dadi misil iku pantes raketono tarapon mundak kang putih
Sana parenge ibu tate, alanye. Sana parenge nanggala te, alanye. Sana parenge kesu te, alanye. Sana anak temate salangasang sang ite, alanye. Kenapa warga kita suruh kita juta kok? Ini anu itu pak. Oh anu, si anu kepada enak. Ya, betam kongan. Eh, sana puang sangan lah sama te, alanye. Thank you.
Kalau aku dalam engkau, engkau dalam aku, adakah begini jadinya? Aku hamba engkau penghulu. Katakanlah pada mereka yang tak jauh dari sini. Pendopo dan alun-alun sudah ditinggalkan. Pohon beringin menebar kesejukan, menaungi mereka yang beristirahat abadi dan yang berkeluh kesah di semua benua. Katakanlah pada mereka yang tak jauh dari sini. Tentang semua yang jauh, katakan semua sekali lagi. Sementara aku mendengarnya semua sekali lagi.
Pada suatu hari, suatu ketika, terlepaslah dari ibu daok kami yang senantiasa tanpa muda berbestari. Ibu daok kami yang bak penyu, rohnya melayang bersama angin, jiwanya menyisih bersama uap. Pergilah dia dan berubah menjadi bumi, menghilang menjadi debu. Raganya memenuhi segala celah, abunya menjadi pengisi celahan bumi. Keturunannya di bumi, anak cucunya di jagat raya, menjadi tak terbilang bak debu dan butir pasir. Mereka berkembang biak seperti padi sawulawa, bagai padi eho mereka beranak pinak. Namun mereka tak sadar bahwasanya mereka seketurunan. Mereka tak tahu bahwa mereka beradik kakak. Asal mula adalah kata. Jagat tersusun dari kata. Di balik itu hanya ruang kosong dan angin pagi. Nasib terperangkap dalam kata. Karena itu, aku bersembunyi di belakang kata dan menenggelamkan diri tanpa sisa.